sholat berjamaah. Nomor kali kita dipun paringi sholat di masjid, dan yang ketiga kita dipun sholat di awal waktu. Menika menawi kita wangsul ternyata semuanya ada dalilnya, dasarnya. Yang pertama, kita sholat berjamaah. Allah perintahkan dalam Al-Quran surat yang kedua ayat 43. Sholata wa atu zakata warka'u ma'arroh. Dirikanlah sholat, tunaikanlah zakat, rukuklah beserta orang-orang yang rukuk. Kalau kita baca tafsirnya, warka'u ma'arroki itu diantaranya adalah sholat berjamaah. Kita syukuri kita dipun paringi gampil sholat berjamaah. Yang kedua, kita dipun paringi gampil sholat di awal waktu. Menika amalan ingkang dipun remeni dening Allah. Kados tunggalipun riwayat nalika semanten Nabi kita dipun suwuni pirsa, ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ilallah. Nek cara bahasa kula, duh Kanjeng Nabi, amal sing disenengi Allah niku napa? Amal yang disenangi Allah itu apa ya Rasulullah? Yang pertama adalah as-sholatu ala waktiha, sholat di awal waktu. Kados maghrib menika kita sholat di awal waktu. Nggih, senajan maghrib azan kali sholatipun ten niki jedanipun 15 menit. Nek kula tingali ten nggih. Yang kedua, amal yang disenangi Allah adalah birrul walidain, berbakti kepada Tuhan, bekti kalih piyantun sepuh, baik orang tua itu masih sugeng ataupun sudah meninggal dunia. Sedangkan yang ketiga, al-jihadu fi sabilillah, amal yang disenangi Allah nomor al-jihad fisabilillah, kita berjuang di jalan. Akhir-akhir menika melalui media sederek kita ingkang wonten Palestina, kita mboten saged menika soalnya setunggal akses menika nomor kali nuwun sewu ora iso nggunakake senjata. Nek dikirim mereka malah mungkin pelunga-pelungu. Lah jiwa kita kok kalau mau sonten dimulai pengumpulan niki sing nomor kali. Lajeng nomor 3 ingkang hubunganipun kalian sholat kenikmatan yang kita terima yang nomor 3, kita diberi kemudahan sholat di masjid. Dan itu mangke ingkang badhe kula hubungaken kalih materi punika. Para ibu bapak-bapak, jamaah sholat maghrib ingkang kawula mulyakaken, ing mriki kula badhe maos tunggalipun materi niku mboten saklek ajeng dirubah nggih monggo. 3 perkara agar terhindar dari azab Allah. Sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, Allahu azza wa jalla, inni la'ahumu bi ahlil ardi adaban fa idza nadahu azza wa jalla, inni la'ahumu bi ahlil ardi adaban fa idza nadahu anhu. Aku tarik, aku tidak jadi memberikan azab kepada umatku.
Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Para ibu, para bapak, jamaah sholat maghrib ingkang dipunmulyakaken Allah, monggo sak menika kita kaji setunggal bapa setunggal tigang perkawis kala wau. Oh salimnya sudah sekolah belum? Belum ya. Pihak Dinas Solidir. Langsung kita uraikan satu persatu tiga perkara ini. Yang pertama, Allah tidak akan memberikan azab ketika Allah itu melihat orang-orang sama memakmurkan masjid. Lah kados pundi caranipun memakmurkan masjid? Enten tiga. Jadi mungkin judulnya nek napa ngetren di tiga. Ning iki mboten kampanye lho. Cara memakmurkan masjid itu tenggen hadis ingkang dipunriwayataken dening Imam Muslim enten tiga. Inna hadhil masajid la tasluhu li syai'in min hadzal bauli walal qadari innama hiya li dzikrillah azza wa jalla wa sholati wa qiraatil Qur'an. Rawahu Muslim, hadis menika sahih. Asbabul wurud saking hadis menika, para ibu, para bapak, kita asring niru niku enten asbabun nuzul, enten asbabul wurud. Menawi asbabun nuzul itu adalah sebab ayat itu diturunkan, sebab Quran itu ayatipun dipunturunkan. Contohipun kita maos Quran surat ke-28 ayat 56. Surat 28 itu surat Al-Qasas. Wonten ing mriku Allah paring pangandika, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Surat Al-Qasas 2 ayat 56. Asbabun nuzul ayat menika hubunganipun kalian Abu Thalib ingkang dibujuk dening Kanjeng Nabi supados mlebet Islam. Ing Abu Thalib boten kersa sampai meninggal dunia. Insyaallah nanti pembahasan tersendiri menika. Niku contoh asbabun nuzul. Sedangkan asbabul wurud terus gadah kitab pun alif mekaten niku setunggalipun medal ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nembe mucah nek cara bahasa kula kados mekaten niki, datanglah seorang badui. Ibu bapak mungkin saged mbayangin piyantun badui zaman rumiyin niku kados pundi gambaranipun nuwun sewu. Nek cara ngene dhewe piyantun desa banget, saking desane dadi desik. Dereng ngertos sing jeneng akhlak yang lah ketika itu orang itu masuk masjid, Bapak. Orang Badui tadi masuk masjid. Setelah masuk masjid, orang Badui itu kemudian ambil di pojok sana, kemudian pipis. Dan kita maklum sebab di zaman Nabi masjid dari kados saknika atapnya langit, bawahnya pasir. Makanya panjenengan tindak haji habis lempar jamarat, lajeng berjalan kira-kira 500 meter di kanan jalan. Nah itu ada sekarang tempat rumiyin masjid yang sekarang pun buatan tinggi, dipatok-patok ngoten kutok. Lah orang Badui tadi pipis di pojok. Ketika Umar bin Khattab melihat orang Badui tadi kencing di pojok itu akan berdiri, kira-kira nek Umar bin Khattab jumeneng itu kira-kira apa Bapak itu? Ngertos kok Umar bin Khattab itu tiangnya? Mesti tiang itu digerek. Umar bin Khattab itu tiang itu nek cara sakniki tegas. Nek kali Kanjeng Nabi
Umar duduk. Umar duduk. Jangan kau berdiri. Sebab Kanjeng Nabi pirsa nek ngantek Umar niku ngadeg terus niku mesti tiyang Badui niku babak belur. Akhiripun Umar lenggah malih. Setelah orang Badui itu selesai pipisnya, kencingnya, Umar bin Khattab diperintah Nabi, wahai Umar, ambil air 1 ember. Kalau bahasa keluar, sentuhlah tempat itu. Ternyata nek tenggen fikih Bapak Ibu ini ada hukum. Ada hukum. Apa hukum yang dapat kita ambil dari kisah ini? Ketika putra putri panjenengan, putra putri kita dipun ajak ke masjid kok pipis ten pojok mriki, jangan diangkat sebelum selesai. Sebab mengkene diangkat pipisnya teko ngendi-ngendi. Nggih. Pun kaji rampung, wong jenenge bocah, wong mantan bocah pun kadang-kadang ngompol. Setelah pipisnya diisi rampung, kemudian ambil 1 air ember, digedor yang sini saja, mboten sedaya. Karena yang sini enggak kena najis, cukup yang sini saja. Karena sakjane kabeh dicuci kan dia kosong. Cukup yang sini saja. Yang kedua, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ketika anak itu atau tiang Badui niku pipis dereng rampung kok digetak istilah itu. Mungkin pipisnya malah tekan di tempat yang kena najis lebih banyak, dan menurut kesehatan mungkin bisa menjadi penyakit karena pipis dari rampung itu Rasulullah SAW dalam hal menyikapi peristiwa subhanallah. Nah, kembali ke sini jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sesungguhnya masjid-masjid ini tidak pantas digunakan untuk tempat kencing dan berak. Tetapi hanya saja ia dibangun untuk zikir kepada Allah, yang kedua sholat, dan yang ketiga membaca Al-Quran. Niki tenggen hadis Muslim. Nanti yang hadis yang lain juga banyak fungsi masjid. Ini tenggen hadis nika, fungsi masjid itu ada 3. Yang pertama adalah masjid itu kita gunakan untuk zikir kepada Allah. Di antara zikir kepada Allah adalah kajian kados sonten menika. Alhamdulillah siramu dan 105. Kurang sidik. Yang kedua, masjid itu digunakan untuk sholat. Dan yang ketiga, masjid itu digunakan untuk membaca Al-Quran. Niki fungsi masjid, tenggen hadis niki zikir kepada Allah. Yang kedua digunakan untuk sholat, dan yang ketiga digunakan untuk membaca Al-Quran. Monggo kita bolehkan setunggal bagus tunggal. Masjid kita gunakan untuk zikir kepada Allah. Allah perintahkan dalam Quran surat yang ke-33, yaitu surat Al-Ahzab ayat 41. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah, zikir yang sebanyak-banyaknya. Lajeng pertanyaanipun, napa keutamaanipun zikir ingkang dumateng Allah? Seorang ulama yang bernama Ibnul Qayyim, beliau mengatakan bahwa manfaat zikir kepada Allah itu banyak sekali. Di antaranya, zikir itu ibaratnya makanan
yang bernama Ibnul Qayyim, orang yang zikir itu ibaratnya makan, tapi makan untuk rohani kita. Kan awak dhewe niku terdiri dari dua hal, setunggal jasmani, nomor dua rohani. Nek jasmani supaya badan sehat niku jare nek ahli gizi niku 4 sehat 5 sempurna. Niku nek enten, nek boten enten nggih rasa nganggo sempurnanan mawon. Karena untuk saat itu nek kula maos kahanan nggih. Timbang itu susu segar, duit iku nek cah nom-nom luwih becik digunakan untuk beli paketan. Gimana nggih? Timbang itu makanan yang bergizi 30.000 untuk paketan. Mergo nek cara bahasa kula sing jenenge HP paketan niku nek cara bahasa kula saiki termasuk kebutuhan primer. Contoh konkret, setunggal keluarga niku isine gansal, HP ini gansal apa nem? Males dosa. Jadi kan sudah kebutuhan pokok. Pansel, jadi yang namanya zikir itu adalah makanan rohani. Orang yang banyak zikir kepada Allah, rohaninya nanti akan giat. Rohaninya itu kalau giat menghadapi situasi ingkang nopo kemawon tetap istiqomah. Nuwun sewu Bapak Ibu, piyantun niku nek rohanipun kiyat kula gambarke masjid niki nggih. Listrikipun teng nggih meteran niku sekawan ewu watt. Nggih, sekawan watt nggih. Nek 4.000 niku digunakake kangge lampu, kangge AC, kangge kangge bahkan mungkin kangge kulkas. Insya Allah mboten jeblek. Ini nek 450 tinggu AC, tinggu wire, tinggu ampli, tinggu dak, tinggu nyetrika pripun. Niki gambaran awake dhewe. Piyantun niku nek rohanipun mboten siap, mboten istilah buatnya itu tidak banyak, menghadapi situasi dan kondisi itu gampang putus asa. Nonton kahanan kok isinya ngompeteng dedet, akhirnya cari jalan pintas jegur sumur kumpan napa iso saya jeblek iki. Nek ibu pun akhir-akhir niki ningali kahanan jari lombok regane larang. Ning sing syukur alhamdulillah jenek lomboke aku iso tuku mboten mawon. Timbangane lombok pirang-pirang iso tuku, duit pirang-pirang iso tuku, lah orang beriman itu gampang. Niku yang pertama zikir. Yang kedua, masjid itu kita gunakan untuk sholat. Kalau ngaji kalau matur pengantar kalau malu, salah satu dalil atau perintah untuk sholat di masjid itu tercantum di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis itu secara singkat kula bener sebagian setunggalipun wekdal Kanjeng Nabi niku dipun sowani piyantun ingkang nuwun sewu wuta. Rajulun a'ma faqala ya Rasulullah. Piyantun wuta kala matur kali Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula niku piyantun wuta boten enten sing nuntun kula teng masjid. Kula nyuwun izin kali panjenengan kula tak sholat teng griya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam karena ada sahabat yang secara lahiriah
ajeng ten masjid susah mergo mboten enten sing nuntun. Nek bahasa kula ya silahkan kamu sholat di rumah. Nek cara bahasa kula, ning ketika orang itu akan meninggalkan Nabi kemudian memanggil, ya fulan, hal tasma'un nida'a bis-sholah, wahai fulan, apakah kamu mendengar suara adzan yang dikumandangkan dari masjid? Apa siramu krungu suara adzan saka masjid? Iyantun kalau paling jawaban, na'am mirip ya Rasul. Kalau kamu mendengar suara adzan dari masjid, qala fa'ajib, maka datangilah sholat berjamaah. Setunggalipun pertanyaan saat ini, kampung sak Solo niku nuwun sewu, kampung sak Solo niku kinten-kinten enten mboten sing dereng enten masjidipun. Dan Kusuman iki setunggal kampung, setunggal kelurahan iku masjidipun langkung saking Songo. Alhamdulillah nek syukur jamaah budak teko omahe dhewe-dhewe. Lho kok jamaah budak teko omahe dhewe-dhewe berarti mboten ten masjid. Pertanyaan nopo ibu-ibu nopo nggih entuk to Pak salat jamaah ke masjid? Nek secara pribadi kula jawab boleh. Dalilnya nopo niku? Bapak-bapak nek salat jamaah disuwun-suwun sopipun ngajeng sedaya bakso itu ngajeng. Kalau ibu-ibu belakang. Yang kedua, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan beriman kok kebetulan ada ibu yang membawa anaknya nangis, Nabi sholat itu menurut saya nek coba bahasa kok biasanya pun bacaan suratnya itu agak panjang karena mendengar anak yang nangis di belakang. Kanjeng Nabi sholat itu tulis Kanjeng Nabi bacaan suratnya itu diperpendek. Ini membuktikan di zaman Nabi juga ada ibu-ibu yang datang ke masjid. Walaupun itu enten hadis sebaik-baik ibu sholatnya tenggiyot monggo. Ini ibu-ibu sekali lagi tidak dilarang sholat di masjid. Mungkin nek panjenengan tindak masjid Nabawi ra enten setunggalipun pintu niku sing jenenge pintu babul nisa. Pintu yang khusus dipergunakan untuk kaum ibu-ibu. Berarti Masjid Nabawi sendiri menyediakan tempat kangge ibu-ibu. Terus nek secara pribadi kula tidak melarang ibu-ibu yang datang sholat di masjid. Apalagi habis sholat ibu enten kajian-kajian. Mergo napa secara lahiriah nih bapak-bapak ya termasuk kula pribadi niki kadang-kadang ya susah nih aja ngisi pengajian teng omah jamaah ibu tok atau istrinya tok. Nanti biasanya ibu-ibu Pak Itu itu teng dalem ngisi pengajian jamaah napa panjenengan tok. Ini ngeten tak sami-sami tolabul ilmi. Kemudian fungsi masjid yang kedua adalah untuk membaca Al-Quran. Kulo nek cekno ngisep ke Pak nderek kajian iki sakderenge mboten dulu. Tahun 2023 habis subuh belum dikoni saiki gane wis turun niku ya. Jadi tidak ada halangan to nggih ngaji tutuwokno. Nggih. Tahun 83 84 kulo nderek ngaji ten dulu habis sholat subuh gitu. Salah satu yang dikaji apa Quran. Jadi masjid itu gunanya atau fungsinya salah satunya adalah untuk kajian. Kangge pengajian, ampun ngantos nuwun sewu masjid dibangun dengan miliaran biayanipun ning pengajiane sepi nek enten piyantun niku paling do foto-foto nang ngeten iki.
Kira-kira masjid pundi? Ini kan tidak cocok dengan fungsi masjid. Mungkin selfie lho aku mesti masjid ini mbak titik kok kowe mau ya sholat tahiyatul masjid. Gun kowe sholat apa? Ya, padahal salah satu fungsi, salah satu keutamaan orang yang masuk masjid itu adalah sholat tahiyatul masjid. Jadi masjid fungsi yang ketiga adalah untuk membaca Al-Quran. Niki mboten kula critane. Wasal wonten ing hadis dhuwur kala wau, ya hadis pengantar kala wau, Allah itu akan sebenarnya akan memberikan azab kepada umatnya, tetapi ketika umatnya itu memakmurkan masjid, yang kedua bersahabat, berteman karena Allah. Lah sakniki sing nomor kalih inggih menika orang yang saling bersahabat, orang yang saling mencintai karena Allah itu nek cara bahasa kula saged nolak azab saking Gusti Allah. Cuma sakmenika sing dadi pertanyaan akhir-akhir menika lebih-lebih di napa nggih istilahipun di dunia politik saat menika kira-kira nek nuwun sewu kita niku ningali kahanan ten masyarakat, orang yang bersahabat dalam satu partai niku biasanya lillah napa lil partai. Dipun nek ten partai niku biasanya lillah napa lil partai. Sakniki partai sak kanca rukun mengkibar niku terus ini mboten. Jadi orang yang bersahabat karena Allah, berpisah karena Allah, dan bertemu karena Allah. Lah orang yang semacam itu diabadikan nek cara bahasa Quran yen hadis riwayat Bukhari. Ada 3 perkara yang seorang akan merasakan manisnya iman. Nomor 1 ialah ia lebih mencintai Allah dan Rasulnya daripada yang lainnya. Contoh konkret dipun sing radi gampang pas adzan. Pas adzan ning omah nuwun sewu yo lireng adzan ning agek nyekel kotak cilik. Gek isine kotak cilik niku nurut dunya penting. Krungu adzan kira-kira kotak cilik niku ditinggal apa dirampung sik? Nek ditinggal berarti mencintai Allah lebih darinya. Ning sek nek dolanan niku ngantek nuwun sing komat. Kok isih niku berarti Allah itu dinomor 2-kan. Kemudian yang kedua, orang yang mencintai seorang hanya karena Allah, berpisah dan bertemu hanya karena Allah. Piyantun ingkang kados mekaten niku mangke ten akhirat itu bisa memberikan syafaat. Konkretipun ngeten. Ketika ada 2 orang bersahabat karena Allah, satunya masuk surga, yang satu belum. Maka atas izin Allah orang yang berada di surga itu mohon kepada Allah, duh Gusti Allah kula gadah rencang sae, aktivitasipun sae kalih kula, ning kok saat menika kula padosipun swarga dereng enten. Ternyata beliau sekarang di neraka. Ya Allah, selamatkanlah, ambillah temanku itu, ambillah sahabatku itu dari neraka, masuklah ke surga biar ketemu dengan saya. Iku mangke ten akhirat saged. Pramila nasihatipun piyantun Jawa ten ngalam donya, wong kang saleh kumpulono. Wong kang saleh kumpulono. Lajeng sing nomor 3,
ia benci untuk kembali ke kufuran sebagaimana ia benci bila dilemparkan ke neraka. Iku mungkin nek panjenengan maos tenggen asbabun nuzul Quran surat An-Nahl nek boten pintu 106 nek boten pintu. Niku rak hubunganipun kali keluarga Ammar bin Yasir. Keluarganya Ammar bin Yasir, lebih baik saya mati daripada keluar dari Islam. Itu asbabun nuzul surat yang ke-16 ayat 106. Mempertahankan iman, mempertahankan Islam, taruhannya nyawa Bapak Ibu. Mergo nek nyampe tiyang niku murtad keluar dari Islam, kene Quran surat kedua ayat 217. Wa may yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fahabitat a'maluhu fid dunya wal akhirah ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Maka apapun yang terjadi, keluarganya Ammar bin Yasir sampai mati tetap mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Kalau sampai murtad, Allah berikan yang namanya siksaan. Bahkan siapa yang murtad keluar dari Islam, mati dalam kekafiran, maka orang itu akan menjadi penghuni neraka selama-lamanya. Yang terakhir, Bapak Ibu Bapak, agar terhindar dari yang namanya azab Allah sing nomor 3 injih menika memohon ampun di waktu sahur. Pertanyaanipun, Pak, awake dhewe niku napa gadah dosa kok nuwun kon nyuwun pangapura dumateng Allah. Lah sakniki kalimat iki kula sampe kula matur kalih panjenengan, kinten-kinten ibu bapak sing rawuh niki gadah dosa mboten? Ampun banter-banter gadah mboten mawon nggih. Kita semuanya tidak terlepas yang namanya dosa. Ning Allah Subhanahu wa taala wonten ing hadis qudsi menika, kula gadah kitabipun kumpulan hadis qudsi. Ten mriku enten setunggalipun hadis, wahai hambaku, walaupun dosamu itu memenuhi langit dan bumi, sebelum kau meninggal kamu beristighfar kepadaku, aku ampuni dosa-dosamu. Sebelum roh sampai di tenggorokan, nek roh pun teko tenggorokan niku nuwun sewu, istighfarnya tidak diterima. Mangke panjenengan pirsani surat Yunus ayat 91. Permohonannya Fir'aun ketika gelagep-gelagep niku. Kalau sudah roh sampai di tenggorokan, istighfarnya tidak berguna, tobatnya tidak diterima oleh Allah. Lah, waktu yang bagus untuk beristighfar itu adalah sepertiga malam. Ning Nabi niku nate wasiat dumateng Abu Hurairah, ing isinipun wasiat iku antawisipun sholatlah witir sebelum tidur. Niku wasiat Nabi dumateng Abu Hurairah, sholatlah witir sebelum tidur. Mungkin nuwun sewu Abu Hurairah niku fisikipun radi lemah kaya pripun, maka diperintahkan sholat witir di sore hari, tidak di sepertiga malam. Lah sepertiga malam kangge kula panjenengan sami ingkang Allah berikan kekuatan, sholat sak mampu kita. Nek Kanjeng Nabi ngendikan Aisyah itu sholat malamnya itu baik di Ramadan maupun di luar Ramadan hanya 11 rakaat. Maksudnya sholat tahajud, sholat witir. Lah bibar niku awake dhewe beristighfar kepada Allah, nyuwun pangapunten dumateng Allah. Nek kita ningali hadis menika, sayyidul istighfar niku Allahumma
anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani dan seterusnya. Niku nek apa? Nek lari-lari nak sok nyanyi to niku. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Niku nek lari-lari apalan ngoten niku cepet nek mantan lari-lari. Jika apalan ngoten niku nuwun sewu. Saiki apa sedina bekas terus niku sayyidul istighfar dene mboten saged ngangge bahasa Arab. Wong hadise ya semono dolane. Kalau itu nyuwun sewu di luar sholat, kita nyuwun pangapunten dumateng Allah dengan bahasa kita juga tidak dilarang. Bar sholat kita nyuwun dumateng Allah, doa Allah paduka bahari dumateng keluarga kula iman Islam ing ngantos akhir hayat kula. Nek piyantun Jawi rumiyin reneng-reneng istilahipun. Gusti Allah kula nyuwun ngapura sekadaing dosa kula, dosa ageng kelawan ingkang alit. Soalnya ajeng maca istighfar Allahumma anta rabbi niku nggih susah. Lah keutamaanipun napa istighfar niku wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken dening Abu Dawud dalam Ibnu Majah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa senantiasa beristighfar maka Allah pasti akan selalu memberikan jalan keluar dari setiap kesempitan dan kelapangan dari segala kegundahan, serta Allah memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak disangka-sangka. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Piyantun sing ngatah-ngatahe istighfar niku nek ten mriki salah satunya Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka, tidak dinyana. Ngeten para bapak para ibu, materi ingkang saged kula waca wonten ing dalu menika kanthi judul agar kita terhindar dari siksaan Allah, maka amalkanlah 3 perkara. 1, memakmurkan masjid. Yang kedua, bersahabat karena Allah. Yang ketiga, beristighfar. Cekap aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Monggo ibu-ibu ada 4 rohnya dilapangkan di hutan. Usahu wala tatalihu wala tatalihu lurus dan kata Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina asaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajiha. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa
Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wattini waszaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tsumma radadnahu asfala safilina illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makan, makan, makan. Ya, habis ini makan. Ini live loh ini. Habis pengajian makan-makan, habis pengajian sholat isya terus makan-makan. Left. Left. Saling tidak makan. Ya, siap. Oke, kula benar apa? Kula ruan.